Tingkah laku makan pada hewan ruminansia oleh kelompok 2, Meriance Lawapapu, Sofia Tesabelandun, Crescentia Koten, dan Maria Penny. Dikatakan hewan ruminansia karena proses pencernaan pada sapi dan kambing terjadi 2 kali. Proses ini dinamakan prehensi karena gerakan mendapatkan atau pengambilan pakan untuk dimasukkan ke mulut. Pada gerakan ini memerlukan bantuan gigi dan lidah. Untuk ternak kambing lebih selektif daripada sapi, dan pada ternak sapi menggunakan lidah. Selanjutnya proses mastikasi karena terjadi gerakan memperkecil ukuran partikel pakan yang terjadi di mulut. Gerakan ini merupakan gerakan mengunyah yang pertama kali dan ada kaitannya dengan produksi air liur atau saliva. Tingkah laku tersebut disebabkan makanannya mengandung serat kasar yang tinggi, memerlukan proses pengunyahan yang intensif. Intensitas ruminasi sangat dipengaruhi oleh jenis bahan makanan. Ruminansia disebut hewan memamah biak karena mereka memamah atau mengunyah makanan sebanyak 2 fase. Mereka menelan makanan yang tidak dikunyah dengan sempurna, lalu setelah beberapa saat, makanan yang sudah ditelan itu akan kembali ke mulut mereka untuk dikunyah yang kedua kalinya. Yang berikut proses selanjutnya yaitu tingkah laku tidur dan mengunyah kembali makanan merupakan bagian dari ruminasi. Tingkah laku ruminasi yaitu pengeluaran makanan dari rumen yang dimuntahkan ke mulut atau regurgitasi yang ditandai dengan adanya bolus yang bergerak ke arah atas di kerongkongan dari rumen. Proses remastikasi yaitu mengunyah kembali makanan yang telah diolah. Setelah halus, pakan akan ditelan kembali atau redeglutisi dan masuk menuju retikulum. Sekian video dari kami, sampai jumpa.